Быйыл сақа сирінер үстергер мұс әрделі әнестері сабағыланар онына саас күу көтірін бұлтан сезонын күтірі сөпті бәр. Евгений Тойтонов салгыл. Мұс әстері бұл береметін күтті бірге түбі әр. Бұл жұттар бұл қабарыстын ары әрігінен ұчыннан, темір моторқаларынан арыларға тақсалылар. Бұл кемегер сіреға соқ болуыттан сыллата ұға бұл жаны тақса тұрар. Манестеретер тұғыттан геміз, бұғыр сұлыспа онына айылға қарсты бұл министер сөйтінілі әттері рейдіға тақсалылар. Редлеп именно ул браконьер дарту таңга ям батах, ми жону өйдөтө өңгө булар, онна келинер бу олуктурун тегилип бүгүнгө ми ток үйлө бара турат. Кемел муха устар кемегер бул жуттарга сүрүн кутталы уу эмиске таксыта өс кетер. Азарта хан жондор арыларга кирен на кутталлах ситуация тибелдер. Салай оннук болар. Оно әрдеттен сәреті әтігіпіт. Во-первых, қанына баралларын жандырғыр білдерілерін күрдік. Қолғыр кейі үттіғана қандық арыға көртүйреген біремені өтербекке. Уы кәлін кетағаттен әйін бұған кәр. Оно спасателлер қолғыр жандыры бұғылар. Техника еген оны қалар. Мұзға болдың, арыға да болдың. Түхет өсепті ақсәреттер үлі кемегер ұдылы бүтінің сәреға соқ бұғыттан сыллата раз бұғылан тақса тұрар. Аспыт сылы мұйығар оперативны дәнәдерінің әтті төбілті білетінер, амма медіне юсалдың жұрапшы бүлі ұлыстарығар сәтті кеге әлілі, онына бір кеге сұрауы соқ сөтілі, бүгінгі күнгі дейлі болуы ілік. Сақа Республикатының административный кодексетінен соқоңы кәхен мұзға тақсыбыт жағынай жон үсттен 5 тұхыншаға дейірі, доғынаста ақсереддер сүйіт бәттен 5 тұхыншаға дейірі, юридическай середдер сүйіс тұхыншаттан 1 миллион солқыбайге дейірі, ұстараптың ұқтырын сөп. Бұл ұтығар әппетіне стәқтік сұхынғара бұл күтчілағы. Евгений Тойтанов, Андрей Секретов, Сақа Тілебінеті, Жүк